Provedoria Direitus Umanus no Justisa, ho nasaun neen membru ASEAN, hala'o diskusaun tékniku normalmente plataforma hodi diskute kona-ba fórum instituisaun direitu umanu iha Sudeste Aziátiku nian. Enkontru ne'e rasik realiza iha Hotel Timor, kuarta-feira, loron 10 fulan Jullu tinan 2024. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres hateten, enkontru ida-ne'e hanesan kontinuasaun husi tékniku normalmente plataforma ida ne'ebé halo fórum instituisaun direitus umanus Sudeste Aziátiku nian. Enkontru dahuluk hala'o ona iha fulan Abríl liubá, enkontru kona-ba tékniku ho nia relatóriu, ho rekomendasaun lubuk, no ohin tama ba enkontru dahuluk nian, atu esplora tan hanoin foun ruma, liga ho advokasia direitu umanu nian, husi grupu no parseiru oioin. Nune'e bele kompleta rekomendasaun ne'ebé iha enkontru dahuluk iha ona, hamutuk hodi lori ba enkontru anuál ne'ebé sei hala'o iha fulan Novembru tinan ne'e. Ne'e kontinuasaun husi enkontru tékniku ne'ebé ke normalmente plataforma ida-ne'e halo, Fórum Instituisaun Direitus Umanus Sudeste Aziátiku nian, ka iha inglés bolu CNAF. Primeiru enkontru halo iha fulan Abríl liubá, enkontru tékniku, ho ninia relatóriu, ho rekomendasaun lubuk ida. Agora segundu enkontru. Segundu enkontru ne'e atu esplora tan hanoin foun ruma ne'ebé ke relasiona ho advokasia direitus umanus nian, husi grupu oioin, parseiru oioin, atu nune'e kompleta rekomendasaun sira ne'ebé ke iha primeiru enkontru, hodi lori ba iha enkontru anuál ne'ebé ke sei hala'o iha fim do ano, fulan Novembru mai. Atu informa mós katak plataforma ida-ne'e, plataforma rejionál ne'ebé ke kesi Instituisaun Nasionál Direitus Umanus iha Sudeste Aziátiku, ne'ebé ke iha laran iha Indonézia, Myanmar, Malázia, Filipina, Tailándia ho Timor-Leste. Iha prosesu diskusaun sira-ne'e mós halo diálogu mós ho Komisaun Direitus Umanus, Komisaun Intergovernamentál Direitus Umanus ASEAN nian. Iha ne'ebé lori atu diskute posibilidade hamosu mós mekanizmu rejionál ne'ebé ke bele aplika ba iha nasaun ne'e. Por ezemplu, foin daudaun provedór adjunta ba Filipina iha deklarasaun katak fórum ne'e iha intensaun atu hamosu mekanizmu inkéritu rejionál ida. Entaun, ida-ne'e mós bele aplika ba mekanizmu sira seluk relasiona ho direitus umanus ne'e. Portantu, ida-ne'e objetivu ohin ne'e, ne'e kontinuasaun enkontru tékniku ne'ebé ke la'o tiha ona, i baibain iha enkontru tékniku rua, portantu, iha primeiru enkontru, segundu enkontru, i depois tuirmai enkontru. No plataforma ida-ne'e rasionál, ne'ebé kesi instituisaun nasionál PDHJ Sudeste Aziátiku iha laran, hanesan Indonézia, Myanmar, Malázia, Filipina, Tailándia, inklui Timor-Leste. Portantu, iha prosesu diskusaun sira-ne'e mós halo diálogu ho Komisaun Direitu Umanu Ázia nian, hodi diskute posibilidade atu hamosu mekanizmu rasionál ne'ebé bele aplika iha nasaun neen ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.